A tu amiga le huele el ala, tranquilos, aquí te traemos este ventilador que tiene la gran potencia de poder espantar ese olor. Así es, ya que este ventilador te podrá dar también una brisa refrescante, ya que en su interior podrás agregar agua fría y así sentirte mucho más fresco. Cuenta con una gran configuración, así que tendrás disponible varios modos de aire. Y gracias a sus rueditas incluidas, es súper fácil de transportar. Y obvio, no nos olvidemos de su sistema giratorio. Así que combate este horroroso calor con este gran ventilador. Encuéntralo en esta dirección. Chao, chao.